sailing just outside of Miura. Doing about 4 knots or so with the #1 pole note. Miura, ちょっと手のいじって、これがフルフルしないようにして。ああ、そんな感じ。もうちょっとね。ああ、もうちょいね。風が若干変わったから。ああ、そんな感じ。今何度？ああ、じゃあ80にしといて。